Hadirin, kalau kita bicara halal bihalal atau silaturahmi, niku tiyang sedaya pun paham. Silaturahmi dibagi kali. Ada hablum minallah, ada hablum minannas. Betul? Hablum minallah sambungi kula lan panjenengan nang Gusti Allah. Ketika kita semua sedaya saudara ini di hadapan Allah, itu tidak ada yang lebih kaya, tidak ada yang lebih tinggi, tidak ada yang punya makom. Kabeh ning ngarepe Gusti Allah padha. Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuh, "Man batta'a bi amaluhu lam yusri bihi nasabuh." Hadisnya riwayat Imam Bukhari. Barang siapa yang lambat amalnya kepada Allah, malas-malasan, lam yusri bihi nasabuh, maka nasabnya enggak bisa nututi. Artinya, masih panjenengan anak kiai, lek panjenengan males gak tahu sembahyang subuh jamaah, ya ketinggalan kali sing kudu anak kiai. Mau panjenengan habaib, tapi lek panjenengan gak tahu maca Quran, ya panjenengan ketinggalan dengan orang yang bukan habaib. Ini berlaku yang sama. Tidak bisa kemudian mentang-mentang abah kula kiai, panjenengan tahu hadis riwayat Imam Ahmad. Nabi SAW dawuh kepada putri beliau Sayyidatuna Fatimah, "I'mali ya Fatimah, fa inni la ughni anki minallahi syai'a." Amal do, kata Rasulullah, tambah amalmu nak, fa inni la ughni anki minallahi syai'a. Demi Allah, abah gak iso nulung sampean nanti di hadapan Allah. Niki putrine Siti Fatimah. Putri Rasulullah, Siti Fatimah, putri yang paling dicintai Nabi Muhammad. Lah dimiliki sapa Kanjeng Nabi. Jadi mboten-mboten mangke teng ngajeng Gusti Allah, kula lurah ora-ora mbok dul gemuk wis gak reken wis. Kula sekdes ala nek sekdes kemenyek. Mboten-mboten dadi sama di hadapan Allah. Siapa yang nyambung kepada Allah Taala dengan baik, ya itu yang dicintai oleh Allah. Gak bondo nasab. Lalu bagaimana sambung niku kula panjenengan tegusi Allah niku kudu mawa ilmu, harus pakai ilmu. Mboten saged yang niku moro-moro ora ngaji ora moro sembarang jengkat-jengkit ora karo-karuan, mboten saged. Sedangkan ilmu itu nanti dibagi menjadi tiga. Ilmu dibagi menjadi tiga. Pertama, al-ilmu fid-dur atau fil uqul, ilmu yang ada di akal kita. Nek dikene tok. Niki make wujude pinter nek tok hadirin. Kita lihat anak-anak kita di sekolah mulai TK sampai perguruan tinggi. Niku lek pinter nilainya api. Pintere ilmu sing teng akal niki wujude namung angka. Angka lek sing kurang puas diwujudno satu lembar kertas namanya ijazah. Wis nek niku tok. Sekolah 3 tahun SMP, SMA niku wujudnya namung salembar. Padahal mau sekolah biayanya piro, nih makin tiap semester bayarnya piro, gurung lek ono ujian, gurung talian, gurung perpisahan, kuatah bondone wujudnya namung 1 lembar, dan itu tidak akan kita bawa pulang kepada Allah. Sing mondok kesani padha plek wis. Disalahkan kita. Kata Habib Ahmad Masyhur bin Thaha Al-Haddad dalam kitab Mambarul Indah, ilmu yang ada di akal panjenengan niku qalilun naf'i, manfaati sithik. Contoh, kula niki gak ada rencang piyambak ini S3 ngambil sastra bahasa Inggris di Washington DC, Amerika. Tiang selalu jajal sinau sampai nang Amerika, bukan Ameriki, tapi Amerika. 2 tahun S3 ditempuh cuma 1 tahun, lulusnya cum laude, jos, pinter tiani. Langsung saking Amerika kan gelarnya jadi profesor sudah. Diserai salah satu kampus jadi rektor teng Malang. Kalau betul nyebut kampus ya daerah. Pinter, gajinya dhuwur. Niku S3 profesor lek mulai disentak kali sing wedok goblok dadak. Pinter ilang. Lho padahal S3 lho. Niku sing S3, pokoknya sing gak patek ono S iki ngene iki. Disentak yo nyonyor langsung dadak. Gak goblok maneh nyonyor. Ilang pinter ya. Mesti ngrasani kiai ngono padha. Ya. Sentakan sing wedok wis ilang pinter ya.
qalilun naf'i. Nomor kali, al ilmu bil lisan, ilmu yang ada di lisan. Nah ini gitu. Pinter terus iso nyampe no. Kadang nih bukan pada pinter, tapi pinter nyampe no. Pinter ngomong lah, bahasa Inggrisnya ini kunci jeris. Kata ulama, niki fi khatarin adim. Orang seperti ini dalam bahaya yang sangat. Lek sampai omongan ini memfitnah orang, bikin hoak, goro dan sebagainya, bohong, berita bohong dan sebagainya, niki malah membahayakan hadirin. Sampai disebutkan hadisnya riwayat Imam Muslim, besok yaumul kiamah tiang-tiang sing teng neraka jahanam niku lak digebuki melung-melung. Waduh, niku wonten sing melung-melunge paling nemen hadirin. Paling ganteng. Sampai tiang sing di neraka niki minta izin, ya Allah, niki suarane sinten niki? Ayo saudara ya Rabb. Kok suaranya banter melengking kelarane teman hadir. Kemudian Allah Ta'ala memerintahkan malaikat Zabaniyah untuk berhenti. Sik mandek sik. Ayo digolei. Kayak golei yang salah suaranya ketemu di neraka jahanam yang paling bawah wonten tiang niku ususnya dibolongi. Sak gedene bolongan itu ditarik kalian Gusti Allah wonten tali napa pancang wonten niku wonten mesi. Terus aku ditarik itu digebuki kali malaikat Zabaniyah kengken melayu muter sampai ususnya merodot terus muni belum aduh. Siapa orang itu hadirin? Tiba biyen sing dadi khotib di Darul Falah. Sing biyen ceramah di Darul Falah. Sehingga orang-orang yang ada di situ semua bertanya, "Loh, iki kaya ustaz sing teko mulya rajo iki lho." "Loh ustaz, kok sampeyan iso ngene?" Apa kata si ustaz tadi? Dia mengatakan, "Naam, saudaraku, kuntu khutabaukum, dulu saya orang yang khotib di hadapan kalian. Saya perintahkan kalian untuk berbuat taat, saya sendiri maksiat. Saya perintahkan kalian jauhi maksiat, aku dhewe sing maksiat." Niki diarani jarkoni, iso ngajar gak iso jarkoni. Pinter kabeh niki ya. Ini Pak. Seolah-olah ilmu nih namung ten mriki. Dua ilmu yang pertama niki hadirin niku semuanya bahaya. Sing teng utek tok kali sing teng lisan tok niki sik bahaya. Belum tentu orang bisa matinya husnul khotimah walaupun dia alim, walaupun mungkin dia jebolan pondok, walaupun mungkin wis ceramah nanti. Kita sudah dengar bersama sekitar 4 tahun 5 tahun yang silam ada seorang dai di Kota Malang, tonggo kula di daerah Tanjung, ceramah kemana-mana, bahkan senior, termasuk Jamiyah Qurra wal Hufat Jamek Kota Malang. Tapi matinya diobong teng Sentong Lawang niku. Pindah agama jadi Buddha. Ceramah jos Pak, pinter ceramah, ilmunya jos. Qala Rasulullah, qala Allah Ta'ala, Jamiyah Qurra wal Hufat Jamek. Mesti sing awam ya, untung tadi goblok apa-apa ya. Sing penting sing selamat nggih betul fi khatarin adim. Jawabannya, kenapa kok tidak bisa menyelamatkan? Nggih. Nalika tiyang niku sampun tilar donya, berkalang tanah, mati, uteke wis gak kanggo. Lambene mboten kanggo. Endi sing iso ceramah iku piye? Endi sing biyen hafal Quran itu? Mati wis gak kanggo ilmu sing mriki kali mriki. Tersisa ilmu yang satu, yaitu al-ilmu fis sudur. Ilmu sing teng ati. Lek wis masalah ati, kita akan buka kitab judulnya Ilmul Qulub. Mungkin ini insyaallah malam Juli sudah bebas semua majelis. Allahumma amin. Karena dari yang dalam dengar dari beberapa intel tentara ya, yang dalam tahu, insyaallah antara Juli sampai September itu sudah dikasih bebas. Beberapa majelis akan dikasih bebas, termasuk saya izin untuk majelis saya. Insyaallah Juli sudah dibuka semuanya, insyaallah. Allahumma amin. Nanti kita sekarang tadi Juli wis ya, langsung los atau apa ini. Nggih, lawan PSBB yo ngetek kayak selawatan ya. Al-ilmu fi sudur, saya ulangi, ilmu yang ada di hati. Belajar niku wonten kitab tipis, kitabnya judulnya Ilmul Qulub, ilmunya hati. Wah niku angel Pak.
Maka wonten 16, dari 16 bercabang, ada yang 2, ada yang 4, ada yang 1, ada yang bercabang-cabang. Tapi saya akan simpulkan kepada panjenengan, ilmu hati itu adalah ilmu mengenal siapa Allah, siapa kita. Sopo Allah, sopo riko. Kalau panjenengan merasa panjenengan yang punya harta, saya bisa membeli semuanya, berarti panjenengan ini nganggep panjenengan ini Gusti Allah. Di saat itu panjenengan bisa murtad. Awake dhewe niki namung hambanya Allah. Ilmu sing teng utek niku namung titipan, ilmu sing teng lisan niku namung titipan. Kapan ono wong pinter ceramah, marono nek sariawan gak usah kakek, loro, pojok-pojok niku wis gak iso ceramah. Dil. Ya Allah. Betul ya? Dikai lali niku lho wis gak metu ilmune. Lho sing iso nyegah lali, ngetokno sariawan, warasno niku namung setunggal. Ini yang akan kita bawa nanti. Engko sing muni la ilaha illallah ditalkin kali Pak Mudin, pundi Pak Mudin? Pak Mudin? Nah, ini Pak Mudin. La ilaha illallah niku utahe wis gak main, lisane wis kelu ora iso muni, tapi hati dia tasih nyebut la ilaha illallah. Husnul khotimah. Allahumma amin. Tapi lek niki mboten bener, wis mencrek kabeh, masih dadi imam masjid, masih dadi tamir masjid, ya ketok duit ya di krawo tekem ae. Deal. Nah. Oh, dadi vokal di majelis, lunggone ndur malah ketok wong wedok. Kene nyebut ya hananan, kene nyebut Kanjeng Nabi, mripate ndelok wong wedok. Hati-hati ya tadi. Ilmu qulub. Siapa Allah, siapa kita. Niku ilmu paling dasar. Lek tiyang sampun paham, aku ini mau hamba di Gusti Allah. Niku disebut namanya Allah nangis aja. Aduh ya Allah. Lemah kita ini. Baik, kalau ceritanya mau. Dalam hadits Sahih Bukhari, Kanjeng Nabi nanti cerita hadirin. Wonten tiyang kali koncoan akrab ngalang-alangi dulur. Sing siji ditakdir dadi wong sugih, mugi-mugi selalu dadi wong sugih kabeh Allahumma amin. Sing siji dadi wong gak duwe. Tapi masih gak duwe, nyecet terus nang pangeran. Ini yang kaya, rumahnya dipisahkan oleh sungai. Kali, ombo kali ini. Tiap minggu niku sing sugih mesti marani sing gak duwe, nawari bantuan. Niki Kanjeng Nabi lho yang cerita. Ya mau Cak, saya ingin tak bantu apa? Alhamdulillah aku oleh rezeki teko pangeran. Saya ingin apa? Niku ben minggu. Tapi yang miskin justru mengatakan sepurane aku sih gak butuh sampean. Lho sampean iki gak duwe jare apa gak duwe? Aku duwe pangeran kok, duwe Allah Taala kok. Tiap minggu jenengan bayangno misal kula sing sugih bukan sing muni amin. Amin. Sentimen kabeh wong ngene. Baleni. Misalkan kula niki sing sugih. Amin. Sampai sing larat Allahumma. Amin. Terus tak parani ben minggu. Kula tawari jenengan, ayo sampean pengin opo ae tak bantu lho. Lek kene lah ya gelem ae lah. Nggih. Wis enak wis ana ustaz wis. Jagano. Niki mboten lho niki namine ilmu guru. Mulai paham? Ilmu hati teng mriki. Gak jagano. Sing dadi pegawai sampai umur piro sampai dadi pegawai? Sing dadi mudin sampai umur piro sampai digaji ambek kelurahan? Mesti ono batese kan? Sing nyebut gawe dodol sandal, contoh gitu. Contoh. Sampai kapan rame terus? Kan mesti ono mandek iki. Sing gak ada homestay. Sampai kapan rame? Koyo ngene. Homestay ini sapa? Home tok karo stay ini. Enggak kan? Loh, niki kudu sadar. Oh iya lho, lah sing nyantol sing duwe ilmu ati langsung ngene. Iya kok. Lanjut mboten? Lanjut nggih. Baik. Ditawari mboten sini? Enggak, aku sing duwe Gusti Allah. Tawari meneh? Enggak, aku sing duwe Gusti Allah. Sampai suatu saat yang enggak punya ini hadirin betul-betul mepet. Belas kalau apa susu, teh, banyu putih, gak metu.
Teh kalau biasa kita ono kopi yo kan metu kopi ini contoh itu. Sing wedok ngomong, Cak, iki wis kan opo iki Cak. Tolong sampean paranono kanca sampean. Lek sampean gak gelem njaluk gengsi, sampean utang ae wis. Engko kena gawe usaha diputer gini. Oke, berangkatnya berangkali sampai ke rumahnya yang kaya. Sing sugih wis seru. Oh lek teko mesti botol iki. Sok meneng. Bayang nolok wong sugih diparani wong melarat, tambah seneng. Ono wong ngene. Kondo anake, kondo bapak turu. Anake kondo ngapunten bapak turu ngono. Kondo ya padha goroyan tapi bapak padha pleges. Iya kan? Subhanallah, ahlan wa sahlan wa marhaban. Ma tahtaj, apa sing sampean butuhno? Dia bilang, aku ini gak kakean dawa-dawa, aku kate nyilih duit nang sampean. Nyilih duit piro? 10.000 dirham. Cara duit mriki 10 juta. Apa tadi nilai duit 10 juta, tak gawe dagang, tak puter, engkau 2 bulan lagi saya akan kembali ke sini. Kalau orang zaman dulu kan 2 bulan sabit, artinya 2 bulan. Sing duit-duit sanja. Sampeyan nilai duit nang aku gak nggawa saksi. Kira-kira saksine sapa? Dijawab wa kafa billahi syahida. Cukup Gusti Allah saksiku. Sampeyan janji 2 bulan, engko lek bleser. Sapa sing kate nanggung? Wa kafa billahi kafila. Cukup Allah taala sing jamin aku. Niki dalile wong kate nyilih duit ngoten nggih. Sampeyan lek kate utang sampeyan ngomong ngene. Aku rene nyilih duit sampeyan gak ribuan ya. Cukup Gusti Allah saksine, cukup Gusti Allah sing jamin. Kira-kira di sini mboten. Wajib ketemu di jalan. Subhanallah. Di sini duit mau diputer dagang persis 2 bulan. Duit pun balik 10 juta. Mau dikembalikan katanya barangkali orang getek, orang perahu. Wis kadung janji. Apa yang terjadi? Yang mau dibuat nanti bingung. Kelantan ilmu nih nak Gusti Allah wis nyowanto, jupuk pring diboloni duit 10 juta dilebokno rono. Tek dikei surat. Ya Allah, saya pinjam uang 10 juta kepada Fulan bin Fulan. Dan hari ini saya akan mengembalikan, cuma nggak ada perahu. Ya Allah, jenengan saksi kulo, jenengan sing jamin kulo. Ya Allah, sampaikan uang ini kepada yang punya. Diucap nang kali kene. Lu ditinggal mulai, gak mikir wis. Lu lek kene wong kene yo. 16. Iki mulai kabeh kalau ilmu hati kabeh sila kabeh. Oh, gak masuk akal Ustaz Bril kita. Iki dhewe. Apa yang terjadi hari ini? Iki Rasul. Kalau mboten goro buka sendiri kitab Sahih Bukhari babnya babul amanah. Apa yang terjadi? Gusti Allah niku gerakno wong sing duwe duit wae niku cek teko nang kali. Teko ngono ngenteni, "Beki, saiki iki wayahe bayar dulurku sing ngutang mang 10 juta." Teko sampai teng kali kalau getek kan perahu, ono pring laku atine. Kalian Gusti Allah diilhamkan ke hatinya untuk ngambil pring wau, pikirin wis gak apa-apa tak gawa mulai kena gawe pecel-pecel gawe omong-omong di pawon bojoku. Sampai ke rumah pecel dibuka metu duit emang wong ngene lek kepengin oleh duit golek pring wis. Kok boleh gawe dipeceli kayak itu. Metu duit ono tulisannya. Tuh, niku Sahih Bukhari. Ceritanya seperti itu, kalau jenengan baca sendiri tidak seperti yang saya sampaikan. Yang ingin saya sampaikan kepada panjenengan sedaya, sapa sing gerakno pring mlaku duwe banyu? Presiden mana? Gubernur mana? Wali kota mana sing iso nglakokno pring duwe banyu? Sapa sing gerakno angin sampai menciptakan riak dhuwure kali, nyorong pring mau mlaku sampai wongi? Siapa yang mengilhamkan ke hatinya orang kok gelem njowo pring, gak ngerti lek ono duit? Napa? Mulai nempel? Allah. Teng musolane abatakin setiap subuh baca Rotibul Haddad niku zikrullah, eling nang Gusti Allah. Lek jenengan namung gawe ilmu utek ambek lisan wiritan yo wiritan tapi ra nyambung nang pangeran, gak tembus. Paham? Zaman 10 November 1945 arek-arek Surabaya
Surabaya tok niku Arema mlebu niku Pak. Asli glotok-glotok kayak Arema niki. Musuh dengan Inggris dan sekutunya. Jenderal Malabi terbunuh. Mereka dengan persenjataan lengkap, sedangkan kita bambu runcing. Teori mana bambu runcing musuh senapan sing menang bambu runcing? Teori mana? Ketika kelompok Hizbullah, anak-anak NU sudah diberitahu untuk menyerang nih tentara Inggris ini, mereka datang kepada Yai Wahab Hasbullah, nyuwun wiritan, diparingi wiritan, kenging moco ya hayu, ya qayyum, ya hayu, ya qayyum. Yai Wahab Hasbullah lisane fase, kena pejuang, kalau ada petani, nggih, sing wong sing ora tau ngaji, mocone mboten ya hayu ya qayyum, ya qayyumu, ya kayuku, ya kayumu, ya kayuku. Niku lek maca mboten fase lah. Ya kayuku, ya kayumu. Ditembak mendal kurune. Coba Imam Masjid Darul Falah. Ya hayu ya qayyum kalau tembak bedilen bathuke. Kira-kira ya apa? Budal. Napa bedane? Awet dene namung sampai ilmune teng utek kali teng lisan. Dereng lebeten mriki. Kita belum sampai ke muka bumi, stasiun teng rahime ibu, rezeki ini wis ono. Awet dhewe kena corona padha mumet kabeh, lockdown Ustaz. Pasar sepi, gak duwe apa lockdown kabeh terus lo kabeh. Wonten apa kata? Wonten apa kata? Pundi tiange? Wis sedaya Ustaz dari ini kaya adewe gak duwe Gusti. Ayo dibangun malih silaturahminya kepada Allah Ta'ala. Matur duka sangat kutip karangan kitab judulnya Is'adur Rafiq karangan Syekh Nawawi Al-Bandani Al-Jawi. Beliau mengatakan begini, sampai sholat sampai batukmu ireng, muga mudun, terus poso sampai awakmu kuru, kok sih gak mantep nang Gusti Allah, itu sing keliru. Saya kemarin malam ada tamu dari Madura. Beliau ini namanya Pak Haji Arifin. Saya tahu sendiri rumahnya itu jelek, welek orang. Sekitar 4 tahun yang lalu saya masih diundang ke rumah beliau untuk mengadakan acara sholawatan dan nggak bisa nampung karena jamaah ini kata buat tenang ngomai soalnya cilik welek akhirnya teng pinggiran bom. Selesaian bom, close. Subhanallah. Beliau cerita rumah saya sekarang sudah bagus, alhamdulillah Ustaz ini. Beliau nyebut gaya apa? Sadian gas, cuman dodolan gas. Cuman kulo niki nate mampir teng griyane kerencang kulo. Dia katanya pernah ngaji ke jenengan, katanya lebih. Terus jenengan paring namanya sholawat sogih. Kalau kabeh nyemak kabeh. Nggih, betul lah. Sholawat sogih, sholawat karya. Penjenengan tahu saya dapat dari mana sholawat ini? Dari Habib Andi Solo Al-Habsyi. Nopo bacanya? Mantun subuh panjenengan moco Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad 400 kali. Baik menurut. Sholawat sugi. Angel boten? Angel boten? Diamalkan oleh orang ini. Boten langsung ke kula lho nggih. Tapi lewat santri kula Sanjani. Saya tidak tahu siapa anaknya. Dia malah teko, duit teko, bahkan so ngirimi ibu sing temen dulu. Sitil, dodolan gas. Batine piro 1.000. Kita, akal kita, boten trimo ngeten iki. Gak iso Ustaz. Lah ketika usaha nyilih duit, deleng ini, utang di bank BPR lah niki lho. Iki awake dhewe. Terus gak iso Ustaz, lah itu kita. Jadi jangan heran, naudzubillah min dzalik ketika orang yang punya pikiran seperti itu nalikane seto gak mampu untuk mengucapkan la ilaha illallah, soalnya orang yakin dan Gusti Allah sing paling rezeki. Ya Allah. Ini silaturahmi kita kepada Allah. Sing nomor kali. Silaturahmi kepada sesama manusia. Ulama mengatakan dalam kitab Ajalatus Sibab karangan Al-Habib Muhammad bin Abdullah Al-Haddad, awake dhewe niki paling akeh salahe nang sing padha menungsani, tapi nang sapa sing paling gelek ketemu. Gini ku sing paling akeh nglakoni salah.
Lah jenengan gak ada salah mboten teng kula wae mboten mungkin ngajine wis sakulan pisan. Tapi sing paling gelem ketemu sapa? Kata. Pertama, nang anak. Niku mesti ketemu. Mesti ketemu. Hadirin, saya itu punya santri namanya Abdul Halim, anaknya usia 14 tahun, pas Ramadan kalau wingi niku dipundhut kalian Gusti Allah. Sampai saya niki, niku lek mangan eling anak, ya Allah, anak Ustaz. Lho kok kelaksan anak ini kok anak yang soleh hadirin. Jenengan tahu lek Salim niki, mari Salim bapake. Terus Bang Halim niki, Nabiullah Nabi Bang Halim, niku mesti njupuk tangannya anak iki ambung. Sing anak takon, apa sih ya kok mesti cium tanganku? Oh enggak, nah iki soalnya dulu Sakharuddin kongkon bapak itu ya hormat nang anak, berarti bapak iso mlebu swarga syafaate anak. Hadis Sahih Bukhari. Wong tuwa niku iso mlebu swarga syafaate anak. Nek gak percaya contoh, Faisal kali apa Sugeng. Nek maca Quran sergapan sapa kira-kira? Faisal kali apa Sugeng? Ayo jujur, ayo ngomong. Faisal kan? Nggih, nek krungu adzan sing adzan kira-kira bapake EBC atau anake? Oh anake, sing maca budaya EBC atau anake? Lho, anake. Bisa jadi apa Sugeng mlebu swarga syafaate anak, kakak niku. Dicium tangannya. Jadi kan tahu anaknya balas apa? Kapan diambung tangannya bapak terus tangannya diambung bapak genten bapak ini diambung badui. Suatu saat niku di sing anak nih digonceng di tangan di cong wong turu cong sampai niki di dunia ini sing paling sampai cintai sapa? Dijawab guru-guruku ya Ustaz Salim Nur, Ustaz Khairuddin. Bapak ini ngerongso, walah laung kene sing mondokno, sing ngajarno kok malah hati sayang. Tahu perubahan wajah orang tuanya, anak ini mau bisik teng kupinge, tapi tenang ya, ayah selalu di hatiku. Ayah is the best. Hadirin, niki namung secercah sedikit cerita. Anak-anak kita juga begitu. Gak tau ngetok nang di ngarep panjenengan. Tapi kapan panjenengan turu di omah ngoro, anak sik melek delok TV niku ningali bapak ngoro, yakin kula donga, ya Allah jenengan paringi panjang umur bapak kula. Dan kita ndak tahu. Sing biyen tau dikepuk, disentak, diselenting, disabuk. Ternyata gede-gede nih sing doa nama ini. Dan kita paling banyak salah sama anak. Kapan riyo gengsi wong tua kata jalan sepuro dhisik. Ya jaman kok ngono jalan sepuro. Ini enggak boleh. Nomor kali bojo. Niku bendino ketemu. Keranten bendino ketemu, wae salahe kadang-kadang. Sekali salah niku menghapus kebaikan-kebaikan. Contoh wong tua wong wedok. Ngapunten nggih Bu nggih, Bu. Bu. Nggih, nyun sewu. Kadang-kadang salah wong lanang niku mboten nate didowelok terus dieling-eling terus sing napa apike ora tau diitung. Kali nek wong lanang kali wong wedok niku tukaran, ya Allah. Nek sing wedok ngomong wis dijelasno lho. Maku ngene lho, Dik. Kok iso telat sampe niki mulih? Iya, Mang Ustaz sik dawa sampeyan ae sik jagongan. Enggak, Ustaz kan ceramahe kedalan, sik kan dijelasno sik pancet ae langsung ngomong ngene. Meneng wis lambemu. Lah nonton iki ya. Bu, sampeyan ngono apa, Bu? Aja muni mboten jenenge kene Pak muni nggih kabeh kok dadan. Ya Allah. Sing lanang nggih ngoten, sekali istrinya berbuat salah, gak cocok dengan hati, langsung dicagak solihah. Astagfirullah. Hadirin jangan begitu dong. Tiap hari kita bikin salah sama pasangan kita, wajib minta maafnya gak setahun sekali yo. Ngelakoni salah lagi jalur sepuro. Niku wonten cerita nih. Kalau niku boten jamaah. Pas Riyadin kula wingi teng griya. Cerita kula kisinan Ustaz, kisinan apa? Kula niku curiga teng bojo kula. Apa? Bojo kula niku Ustaz lek wis nyekel handphone gak kena dicul. Oh, tekan handphone tok ae. Ya sampean kandhani ya, sampun Ustaz sampai kadang-kadang tukaran. Sampai suatu saat istri saya mandi, saya ambil handphonenya Ustaz, tak cek kan. Lah kok ono tulisan garangan di Ustaz. Kurang ajar, gara opo garangan iki akhirnya dibel lah kok handphone dhewe sing. Iku berarti sing wedok saking ngomong.
sampean guyu kedaden di sampean dhewe, sampean cek kok bojo sampean kok ono pesan garangan ya iku sampean. Segitunya lho, padahal itu sing dirapi, sing dikeloni, sing diuripi, dibandani. Besok yaumul kiamah bisa jadi musuh kita. Makanya minta maafnya mulai sekarang. Engko mulai sepurane ya Dik, ketemu maneh sepurane ya Dik. Sing ngono iki Mas ya sepurane. Benti kok ndak apa. Gak usah ngene koyo. Kapan jak sepuro ben koyo maneh. Yo lek urip niku. Lek boten. Terakhir nang sing gak tau sambar tapi dusune akeh-akeh sinten wong tuwa. Wong tuwa. Ketika kita sudah menikah, urip dewi keluarga, namun tua itu kan jarang noleh, jarang noleh. Padahal saking besarnya fadilah orang tua itu sampai gak iso dibanding no. Sampai disebutkan dalam hadis, barang siapa yang di pagi harinya membuat Allah bahagia tapi menyedihkan hati orang tuanya, maka seluruh amalnya gak diterima oleh Allah Ta'ala. Isu sholat subuh jamaah di masjid, bahkan adzan, qomat, pujian, sing mulai kabeh wis mulai sing tambah sholat isyraq, sholat duha, tapi nglarani atine wong tuwa gak diterima semua oleh Allah Ta'ala. Ridho fi ridhol walidain. Wong tuwa niki kuncine. Ya Allah. Kapan kita itu merasa kehilangan orang tua? Lek wong tuwa niku pun dipundhut langsung kalian Gusti Allah. Saya tutup dengan satu cerita. Dalam niki nanti isi kajian di satu pondok waktu imtihan. Sampun. Nah ini imtihan itu kan persiapan mau pulang kajian di posoan lah imtihan gitu. Sehingga kumpul kabeh wong tuane ono, paling santri wonten, santrinya ada, santriwan, santriwati, terus bapak ibunya juga kumpul semua, kula ngisi kajian. Kemudian setelah itu ada tatap muka, yaitu antara santriwati sama santri sama orang tua. Niku rada sedih gitu lihatnya. Allah salim gomule ngoten niku pemandangan yang saya lihat. Kok wonten sing unik hadirin. Wonten anak perempuan 3. Saduluran. Sampai terakhir wong tua niki mulai di pondok niku lare niku pancet teng kursi ini gak pindah-pindah. Karena saken kakaknya SMP kelas 2, sanawiyah. Kula dugi, rumahnya mana Nduk? Sama adik-adiknya. Loh mana orang tuanya? Nangis. Lo tak ngerti. Ustaz nyakitin hati ya? Enggak Ustaz, enggak apa-apa. Ada apa nak? Cerita. Ini kiai ini sih sibuk ngalu kula tak. Kenapa nak? Ustaz, bapak ibu saya ini cerai. Ketika kami di pondok, bapak ibu kami ini cerai karena satu masalah. Saya waktu itu kelas 6 SD dan saya harus pulang menemani ibu saya. Saya nggak mondok di sini setahun, adik-adik di sini Ustaz. Dan saya menyaksikan ibu saya stres berat. Terus setelah cerai, saya balik lagi si ibu tadi. Saya balik lagi ke pondok, saya lanjutkan kelas 1 sanawiyah. Tapi saya enggak nemoni ibu lagi. Loh ibu mana dulu? Ibu stres gila berat sampai sekarang 2 tahun kami tidak tahu ibu kami di mana. Bapak sampean ya apa nak? Bapak sudah tidak peduli lagi sama kita. Dan hal yang paling menyedihkan kami, Ustaz, yang paling menyedihkan saya, kalau imtihan seperti ini semua ada yang jenguk, adik-adik saya nggak ada yang jenguk. Jadi kami duduk terakhir. Ketika semua pulang, saya peluk adik saya, lalu saya doa sama Allah. Ya Allah, kembalikan ibu saya. Nangis pula hadirin. Kalau tanggal, seandainya Ustaz doa dan Ustaz usaha, ibu sampean balik, tapi ibu sampean gendeng, kalau sampean terima. Sujud yang adiknya, yang kecil, lalu saya dipeluk sambil mengatakan, Ustaz, itu ibu saya. Beruntung panjenengan yang masih punya orang tua. Dan saya doa, jangan khawatir, kalau ibu benisu, kalau mesti donga, maca donga birrul walidain.
Dan saya tujukan kepada semua orang yang mencintai saya, yang orang tuanya sampun saya. Mugi-mugi angsal swarga ini Kanjeng Nabi, swarga Rasul. Demi Allah hadirin, kita nggak bisa balas orang tua kita. Demi Allah mboten saged. Mau panjenengan kasih harta, ndak bisa. Wong tua niku mek butuh siji. Anake cinta nang wong tuane. Niku to. Masuk panjenengan sukses jadi wong pangkat, duwe sembarang kali, tapi panjenengan gak cinta sama orang tua panjenengan, itu tidak bisa bahagiakan orang tua panjenengan. Mau panjenengan jadi kiai besar, tapi panjenengan gak bisa bahagiakan ibunda panjenengan, gak bisa bahagiakan orang tua panjenengan, demi Allah surga itu akan ditutup untuk kita. Kita tutup pakai doa. Mungkin insya Allah doa kita diijabah oleh Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka ya Allah an taj'al jam'ana hadza jam'an maghfura wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'alna fina wa la ma'ana syaqiyan wa la mahruman wa la madrudan. Ya Allah, undur ilaina wal jama'ah, irhamna wal jama'ah, aslihna wal jama'ah, wajibur inkisarona wa inkisarul jamaah. Ya qadiyal hajat, ya qadiyal hajat, ya qadiyal hajat, wa ya sami'a kulla da'wat, isma' da'watana ya Allah, khususan bihajat muwastayun dulu diri. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Ya Allah, kasihani kami, sayangi kami, sayangi jamaah kula Gusti, khususnya teng Darul Falah sedaya. Ya Allah, ampuni kedua orang tua kami, ayah bunda kami, khususnya ibu yang telah melahirkan kami. Ya Allah, kalau di antara jamaah niki ibu itasik wonten, tolong panjenengan angkat penyakit dari beliau. Ampuni dosanya ya Allah. Paringi tempat yang terbaik di sisimu ya Alhamdulillah. Kami pernah minum air susunya, kami pernah keluar dari rahimnya, dan kami belum membahagiakan hatinya ya Allah. Di antara jamaah niki wonten sing ibu sampun tilar donya sudah pulang kepadamu ya Allah. Tolong jagain ibu kami untuk kami ya Allah. Kami kirimkan pahala sholawat ini untuk beliau. Kami kirimkan doa ini untuk beliau. Wahai ibunda kami, wahai ibu kami yang telah melahirkan kami, tunggu kami di pintu surganya Allah. Cari kami Bu, kami putra putri panjenengan. Ya Allah, kami masih punya orang tua lagi, ayah kami yang telah bekerja mati-matian untuk kami. Kami sakiti hati beliau, kami kurang ajar sama beliau, kami ngelamak sama beliau. Ya Allah, paringi panjang umur orang tua kami ya Allah. Paringi seneng wong tua kula sedaya kali jamaah Darul Falah ya Allah. Niki dulur kula sedaya, niki adik-adik remas, niki adik-adik kula ya Allah. Ya Allah, kami jadi anak punya satu keinginan untuk orang tua kami. Gusti, demi namamu, demi masjidmu, demi nabimu Nabi Muhammad, beri kami rezeki yang banyak ya Allah. Kami ingin memberangkatkan orang tua kami dua-duanya ke Mekah Madinah ya Allah. Kami akan bahagia ningali bapak dan berkain ihram berangkat kali ibu sampai ke Mekah Madinah. Kalaupun mereka sudah meninggal ya Allah, tolong mampukan kami semua satu masjid ini ya Allah, tahun depan bisa berangkat ke Mekah Madinah ya Allah. Ya Allah, lihatlah air mata yang telah keluar dari mata kami ini. Jangan panjenengan haramkan surga untuk kami. Kami tahu kami ahli maksiat ya Allah. Kami tahu kami tahunan sholat tapi tidak pernah khusyuk ya Allah. Ya Allah, ampuni kami. Ya Allah, kami punya anak-anak. Kami punya anak-anak. Ya Allah, tolong jadikan mereka orang
kami yang manfaat dunia. Ya Arhamar Rahimin, hati kami, cinta kami semua untuk anak-anak kami ya Allah. Pilihkan mereka jodoh yang baik ya Allah, beri rezeki yang baik ya Allah. Jangan jadikan anak-anak yang susah seperti kami orang tuanya ya Arhamar Rahimin. Jadikan mereka senantiasa bersama Nabi Muhammad, kumpul di majelisnya Nabi Muhammad, kenal dengan para habaib, para kiai ya Allah ya Arhamar Rahimin. Akhir dari doa kami Gusti, saksikan ya Allah, kami cinta masjid ini dan kami ingin mati di masjid ini ya Arhamar Rahimin. Takdirkan kula kali jamaah sedaya sing rawuh niki ya Allah, suatu saat ketika pulang kepadamu kami ingin mati dalam keadaan sujud dan sholat di masjid ini. Ketika kami baca sholawat di masjid ini ya Allah, cabut nyawa kami ya Rasulullah. Pimpin talqin ketika kami meninggal ya Rasulullah. Hati kami penuh mencintaimu ya Rasulullah. Di saat yang lain gak ada yang berani sholawatan, panjenengan mengetahui ya Rasulullah, orang-orang tetap sholawatan ya Rasulullah. La tuharrimna syafa'atan, jangan panjenengan haramkan syafaat itu untuk kami ya Rasulullah. Syafaati kami, syafaati orang tua kami, syafaati guru-guru kami, syafaati jamaah kula serta Darul Falah sedaya ya Arhamar Rahimin. Kumpulkan sebagaimana kami kumpul malam hari ini berlinang air mata menyebut namamu ya Allah dan menyebut namamu Rasulullah. Kumpulkan besok yaumul qiyamah sareng-sareng kanjeng Nabi ya Arhamar Rahimin. Allahumma hadza du'a minka ijabah wa hadzal jadwa alaika tublan. Wassallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin bisirril Fatihah. Hada minni wa lakum minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.